Heimir, til hamingju. Takk fyrir það. Tveir titlar á tveimur dögum, ertu ekki bara heil sáttur? Þetta bara frábært, sko. Alveg frábært að vinna tvo. Það heldur leiðilegt, sko, vinna í gær og tap í dag. Við upplýtt það áður, þannig að gerist ekki allir. Þessi leikur spennandi til lokin, en einnig mér fannst þið bara allir tímann svona að bara spurði hvernig þið myndi landið þessu. Já, þú veist, framfærinni voru frábæri í dag, þetta var erfiður leikur, við þurfum að gefa allt í þetta og það kom í lokin að það, settum það semstu þrjú eða ekki. Jú. En svona nokkurn veginn, þeir voru frábæri en við vorum bara kannski aðeins betri í lokin. Já. Það höfum allir tímann þessa fóristu, sem voru svona þægileg. Gríðilega sterkur varnarleikur sem við maður skapar þetta. Svona þessa fóristu sem við vann á í byrjun allan að fannst manni. Já, varnarleikurinn var frábær allan leikinn eiginlega. Við maður neyður í nokkrar mínútur. Góðan hálfleikum, nýjum mörkir fyrirhálfleik er alveg fínt sko. Góður varnarleikur allan mann. Ég tók aðeins eftir í að mér fannst þú vera svona mell pirraðar út í færingin. Æ, nei, eitt og skref og okkar svona bara. Hann skilur ekki íslensku þetta náttúrulega. Já, ég ætla ekki að segja þetta. Hörðu, til hamingju með þetta. Takk fyrir það. Takk.